Kardom don marli atum, pini neli ladak Diphu Club alongsi do. Atheke pini ladak Karbi Anglong pen akethe nailo, Karbi Anglong Singing Superstar Season 3 anlo pini ladak top 50 chepate bomlo. Lasi neli ladak top 50 kachepate along komat matsi labangso top 50 along kachepate pen mo top 30 an kaselect dunji abang mate komatsi ase kijume nai ma, komatsi kethek nai ma pu labangso along neli nangkelang dunji aphan mate kachini aphansi neli ladak an kevang lapen konat nat pensi labangso kachepate contestant atum kevang lahai nangtum pen nangpachini aphansi neli pini ladak an nangkedunlo. Lasi isi labangso aso mate labangso kebi abangke mepik anlo, ningthepik anlo. Lasi lapuson Karbi Anglong abangke avepinlang, lasi lahenlo kechengsi lo pule ilitum pudam lonang. Akehai Harmony Bey alanglitum pen kachepatu kajoine si Karbi Anglong ta ning kehang abang lunsepo kachepaman, lunsepi kachepaman kangtung atum sitame lo. Laso along pensi penan atum abangke avarsai longponpo. Lasi isi choro deng-e alanglitum aphan. To tangte hala kachepate along komat abangphusi top 30 kele ma, komat abangphusi ase kijume nai ma, lale ilitum langpon thek. Bongoi mir mahin, non singkreng vang ring ring, nangkesom adim, kehun melan turjim, eseng ve oijim. Actually आपने गाना बहुत ही अच्छा गाया है और गाना चूज भी अच्छा किया है। ऐसा रिदम वाला गाना अच्छा लगता है। आप खुद भी एंजॉय कर रहे थे, मुझे लग रहा था, है ना? तो ऐसा ही होना चाहिए। मतलब हम जब कभी गाना गाते हैं या कोई परफॉर्मेंस देते हैं तो पहले हम खुद, मतलब हमें खुद एंजॉय करना चाहिए। अगर हम खुद एंजॉय नहीं करेंगे तो दूसरे लोगों को नहीं करा पाएंगे एंजॉय। तो this is very important, आप खुद एंजॉय कर पाओ अपने गाने को। और सेकेंडली मुझे लगा कि आप थोड़ा और ज़्यादा खुल के गाते तो ये और ज़्यादा अच्छा लगता। आपने तो अच्छा गाया है, बहुत अच्छा गाया है, लेकिन मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं आप थोड़ा और खुल के गाते, आपकी आवाज़ बहुत अच्छी है। Ilitum along non nangchepatepon lake Raju Rongpi, all the way from Biswanath, alangli ke lo chaji, athe alangli ke Biswanath pensi kevang. Biswanath alongri ke helopik. And also to remind you that Karbi Anglong Singing Superstars is sponsored by LGT Cine Production, co-powered by Cutting and Tailoring, Diphu Rongkhang, and consolation prize sponsored by itum kachinghon-ai akehai Sar Binarson Teron. Ha. Aphrangsi kadokave aphan pusitame kardom pajir-iklo, kardom. Bongoi mir tangpe sami nangphan ne rasik lo pen ne, ne seng nang do-e. And now we got Miss Robina Hansepi on stage. Kardom judges. Ho, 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 ho. Ra, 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 ru. Ho, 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 ho. Ra, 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 ru. Tangpi chokari karo, phulu nong apor lilo, phulu suta nong nangpo, phulu pita nong nangpo, chiklo malong soturbo, chiklo pita khilamdo. Ining dove jalan nang ke lapu helo, ne atut dap pen okang hong ladak. Apa mo hada lapu ancho pora pilo ne ancho dam-et, jadet toilet apa ta hini kethom dam-et pen kang hong ta non anta ne menang edet kopi pulo ne labang chining tung do. Kali lason mane pi pulo ne bang ego pusi nephan nanglang plot ma. Lang reng ateng nang semar dem neke hor ke-er ajo. Thalang, thalang, thalang. Nangli pen ningje ta isok ke lake. To ningje ta? Nangli men vangvedet tu, nanghanghedet tu lo. Te nangli vang dapprang, nangli men chethapdun dapprang lo ma. Neli atu audition nangpidun do pulo amat la hepse kami do ba manang do dede. Seta neke ta select ji, ato long dak le lun neke select vekji dak ke. Neli akado athe, hadak hem ne ok di, si nangklidun pame si ne non ke la hadak. Nangli non ke select vekji pu chini kote nangli lun nangmelo. non di thok. Kali, kali ne lunvek ni ako ne ke final an dunvek ni lake ne atha do. Hala nang dak ne mehai Mukrang bek ke jala YouTuber dole achu ding ham do to dak. Hala ne mehai si ne an nang select lo. Hala first audition ke ne mehai si select lo. Kata ne mehai. Mehai Mukrang dak me madam ha. Oh do lake ya. Nangli neliphan nang select lo. Non pi apot sardun nephan nang nang de. Tu. Lake kanghu kali, lake kanghu kali lake. Kelok ta. Lapu pulo tangte nelitum theng-ong lo, nangli la Mukrang bek jala theng-ong lo, lun nam join lo. Pa-select join na. Final nam papon na. Winner ta nang pa-declare na. Nangliphan nelitum nangchini. Amen hang asonte nangchini pa heta mino noi nangliphan amen nang nang si kali dak. Nangchepatang nang yang pada sok chelo. Mehai. Ne live along ne kopilo ne manpo. Mehai nangli vang ni ko nangli vangvek ni dak. Neli non non ko. Hala. Kiba Bongai non track lo, Bongai non track. Ne chini de lo. Atrack lo Bongai lo. Lo. Rat atum chinine, CM asopi kepon abang lo. Bongai Lun, Bongai Lun, Bongai Lun. Accha, hala alangli lo bo Mukrang bek ke. Oh, sana. Nangli si ka-select le alangliphan. Oh, select ke. Ini apa background tangkring? Apa background tangkring? Ada nangli pun ka-select kan ni, kali itu mau kasih sang ko. Thek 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 apa bilang lo. Dia, dia, dia. CM asopi pon dari bawah, aus lalu, aklek lalu. Tara, Bongai Lun select. Aus, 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 CM kali bola. Masih mau di nol di. Oh, bang Elsa ang si bichong hai, pi dam deh, no deh lo. Coba mana nih? Seorang program tadi neli bang chin dulu. Lalu just tum bang chin dulu, committee tum si chini pon nangli. Chok lo, neli se le, anu lo nangli, chok lo. Neli se, lai ho, lai ho. Bongai track lo pida lo, nangtum kato wera chini pon. Nangtum lahai lo track ke. Thank you. Sita ya ko na hudu lo di mane, mane na jot tun ma, koma mane ting jam hi lo. Anu mane na julong lo, koma mane ting jam hi lo. Lahai lo, track jack lo, itum asap to, itum mai mana friend lo di. Kasi, Rang Mukrang, Rongpha nanglitum ta chinilo, lake itum TikToker di. Kachethang nai bang lata, lapen Mukrang bek ke, number one ke Karbi Anglong ke, apa lo ta chinilo, itum ke. Te tangte nangtum mat, ati ke Deber Richard M senang kalatum. Ati lapon manghu meme, manghu meme, aso nangklang bom lang kalatum. De, non chong tu bom na. Ase non nai chepate pen lang ko, lang kon tu. Have Christina Lama all the way from Najan. Okay. Lasi non abangke malomso, kesang mate lunch break. Lasi nanglitum tame jongsi pini chonamji ajaji pulote minute 20 aphan apor pilo. Mau bisa? Yo. Non abangke ladak an kecho bole yo. Kadokave ta. An kecho bole yo, don cho. Yo. O alanglitum si an chorapet jo table isi vet. Makan jodi. Oh, cho. Jongsi nangli se si lalo pute nelitum nang select pon-e, nang pon-e. Athe nelitum, Karbi along abangke Birton Terang already kedotanglo, lasi next second Birton nangnelo. Second Birton nelitum nangnelo. Nangli kaprek alun try tha, nangli kaprek alun try tha. Nangli se original do ma? Neli se original ta lalu nang nat kisa. Kaprek alun lun lang lang tha, lun lang lang tha, kaprek alun. Hem chetekang kok ma. Kali sir, asi matha bom la. Sir, one, two, three nangpudun tha te. Okay. One, two, three, go. Sarti hini pensi kaike, ringjo pune chethang longle, kagulung ni jonghe jonghe tame. Neli men min ke Bijo Lekthe. Mesen mesen comments pontha, lapen la-an sose aningka laso alun kesansi ponthekji, paklang ponthekji laso aphuthak laso ahirjume pipontha lapen neli pharo arnam along sitame pini labangso alun kangpu pon pini ahirjume arnam no kangpilo alanglitum aphan. Kardom. Ati. Richard Senang dan Mali atum kangpu binong binong yo. Kau, apa sih mau bicara music mau bicara acar kok. Asik, asap kalau cetak ha. Tabitha Kropi, and after that it will be a wild card entry from the contestant of the previous season. And here we got Sabita Kropi, and yes, that's all. Pensi, dak nangkachetongdun jirpi jirpo lapen kangsai abangpi abangphu aphan sitame kardom pajirlo, kardom. O bong rupa cho, biching charnam do, senghang apinso tong do ma rupa cho. Jongsi dolang mo ne thare po maro, senghang apirbi si chelo dunthupo. O bong oi mir angrong, nang pen ne angbong Diphu Club along chetongtelo bong. Bong. Minute pho aphan kesang apor lasi so isek, pini ilitum along nangchetongdun, lasi alangtum aphan tingni un-e, lasi aphrangsi neli chohang pon itum YouTubers atum ta nangchetongdun, lasi alangtum aphan dak angsong an hanglap itum lapen te alanglitum aphan tame pachini pon itum. Aphrangsi chohang pon itum, Asongja Terang. Bong Asongja Terang. Alang sitame lo, YouTubers ade, ilitum Karbi Anglong pen ke, lapen te dothulang, Sar Pakleng Rongphar. Lapen te dothulang, Kamsing Bey. Lasi alanglitum tame YouTubers la alanglitum a-channel ke nanglitum ta lang tame, lapen alanglitum along kenangsot kenangsot ahut pen vlogs pen chenglok, kaprek kaprek samai alanglitum advertise pen chenglok pen an ahut pen alanglitum ta nangpaklang lo, lapen te kenam ta aningkan ilitum kachetong do, December 20 si kachetong, kechengsi YouTubers meet pu, lasi penang sitame nelitum chetongji, YouTubers meet penang abang ke 19 si padoji, December 19. Oh, lasi pini top 50 kachepate abang ke lahenlo don marli atum. Laso along nanglitum kangnek ahan mi sitame thekpon longlo. Alangli Rangmukrang kopi apotsi aning thihak ma. Labangso comedy kangnek ahan mi la sitame nanglitum thekpon longlo. Lasi laso along top 50 kachepate along neli jasemet abang ke hala Karbi alun abang si neli bipon ikchotlo. Athema hala Hindi alun abang ke biponlo pulotangte, dak YouTube along abang copyright dokok titi. Lasi hala Hindi alun kachepate abang neli bipon ik-edetlo. Lapen kadokave kachepate sitame neli dak abang ke nangpaklang et-edetlo. Lasi nanglitum kadokave kachepate lang-etji pulotangte lapen hala kachepate vek Hindi alun sitame laso kachepate lang-iklapji pulotangte nanglitum Facebook along damra, hala dak search iknon Karbi Anglong Singing Superstar pu halabangso page do. Lasi hala dak le nanglitum search iknon, hala dak le nanglitum ang ton kachepate sitame lang-iknon, haladak nangtum thekpon long-ikpo, lapen hala page tame nangtum follow dun-ik tha. Lasi labangso top 50 kachepate along pen top 30 along komat mat abangphu bangphi si keledun ma, halabangso amen neli non nangthan-ikpo. Kechengsi Jyotika Kropi. Jyotika Kropi abang alangliphan abangke hala mega audition arni pensi alangliphan ke direct top 30 an select detlo. Atheke alangli kelun kemesen ajoine mega audition along pen direct alangliphan ke top 30 along an select det. Lapen labangso top 50 along kachepatedun pen kaselect abangphu bangphi amen ke lahelo. Augustine Terang, lapen Roben Teron, lapen Jiten Tokbi, lapen Raju Rongpi, lapen Benson Teron, lapen Sipahi Teron, lapen Hunmili Tissopi, lapen Manai Ingtipi, lapen Promul Kro, lapen Bidasing Ronghang, lapen Rijumoni Phangchopi, lapen Rinjalin Timungpi, lapen Christina Lama, lapen Lavinson Killing, lapen Raju Lekthe, lapen Suresh Rongpi, lapen Mongol Bey, lapen Commander Ingti, lapen Bithula Pirbika Ingtipi, lapen Rinjati Diphusa, lapen Saurabh Kalita, lapen Sarim Rongpi, lapen dothulang Mirlin Phangchopi, lapen dothulang Elvin Terang, lapen dothulang Raju Hanse, lapen dothulang Sarim Terang, lapen dothulang Sarim Tisso, lapen dothulang Malong Timung, lapen kejutsi dothulang Bapuram Timung. Lahenlo don marli atum, top 50 along kachepate pen top 30 along kaselect dun mate ke-undun atum abangphu abangphi amen lo. Lasi labangso Karbi Anglong Singing Superstar Season 3 mate labangso a-platform mate labangso achatai kebipon mate kepadopon abangke ilitum along mepiklo. Jasemet abangke alanglitum Karbi Anglong Singing Superstar team atum aphan choropik nangji, especially akehai Harmony Bey alangliphan choropik nangji, lapuson ilitum Karbi Anglong along lapuson a-platform, lapuson achatai kevan thek mate kebipon thek apot. Lasi alanglitum sitame ansose keklem pon thekji aphan ilitum lapu hirjume hangpidun bomlonang, lapen ilitum non season 3 along kachepatedunde abangphu abangphi atum do-an sitame mo next season 4 along kachepatedunde aphansi neli ahin pen sitame than pachinilo mate chunilo. Lasi la top 30 along keledun akorte ingjir mate abangphu abangphi atum aphan sitame arnam hirjume nanghangpilo, nanglitum mo top 30 along kemesenji aphan si kadokave pini labangso video nanglangdun akorte ingjir atum aphan sitame choro parpiklo, lapen mo next top 30 along puthot ilitum kadokave sitame chetong thek una, lasi kadokave sitame dome thakme.